Mas-sleep ka na to? Mas-sleep nung bibi ko. Hanggang tita say kay mapulit mo. Dira na lang, pwede na. Para kita. Kita na yun. Kita na yun. Ilak lang po. Ilak na yun. Tulog yun. Manang! Pretty manang! Nangugmo ka? Charot na. Diba? Luwar lang kasi balay, no? Sabi ko sa ato na hero na, pero Katulo na nila. Hi, dog! Asam jalan? Ikan, tulugon na siya. Oh, yun na isa. Wala. Where are you, Ethan? Bigas. Tulugon na siya dahil. Kapoy na siya. Okay, huwag pa na katulog. Wala pa. Katulog na. Hello, Nathan James. No, grabe katugnaw na sa aircon. Yes, Dad. Yes, Dad. Tawag lang na sunita na. Dari sa tonga, to balls. Hello. I told ya. Hello, guwapo. Ibig ka unta para magtaas mo ilong. Bairon tanay mo ilong. Para magtaas ilong. Kaya mo ganyan pagkatawa niya. Taas mo ilong. Mong kaluha, oh. Gusto nang iyakamot mo? Why man kuko? Kaya sige, it. Sino pa ng liwat? Bati mag-smile nga na tayong smile. Ano smile manong gani? Sa balay. Wala, I forgot to bring the nail cutter. Okay, good night. Sleep na da, ha? Sleep there. Sleep with Dad. Good night. This is our villa. Manang! Pretty girl! Eee, kagwapa, uy. Go pa. Paano mo beautiful eyes? Uh-oh. Ay mo Barbie, ho? I bring your Barbie pillow. Here's your Barbie pillow. Your Barbie pillow. Wow, grabe ka gold. Nathan James. Nathan James. I thought you were gonna sleep na. This is our lawn. Amo ning gwa ta. Lapad man diaton gwa, no? Kasi nanong okay, ginhalay ni Francis. May dog man ta. Grabe yun, dugo. Okay.